Inspetora Jerál AIFAESA husu atu muda estatutu funsionáriu AIFAESA ho kontratu termu sertu ba permanente. AIFAESA realiza semináriu ho tema Reforma Regulatória iha Timor-Leste, haforsa oportunidade asesu ba merkadu rejionál no globál, hodi halo armonizasaun ba regulamentu sira, hodi hatán ba kompromisu Estadu Timor-Leste nian pós-adezaun iha merkadu rejionál no mundiál. Iha semináriu ne'e, Inspetora AIFAESA husu atu muda estatutu funsionáriu AIFAESA no funsionáriu iha institutu públiku sira ho termu sertu ka kontratadu ba permanente, hodi garante sustentabilidade institusionál no rekursu umanu ho kualidade, hodi garante servisu AIFAESA no kompromisu sira ba adezaun Timor-Leste ba ASEAN no Organizasaun Mundiál Komérsiu. Hanesan Inspetora Jerál, hato'o ha'u-nia konviksaun katak atu harii instituisaun ida ne'ebé forte, ita tenke estabelese karreira ne'ebé estavel no permanente ba funsionáriu públiku sira ne'ebé hala'o misaun nasaun nian. Transformasaun traballadores kontratadu sira ba permanente la'ós de'it kona-ba estatutu empregu nian, maibé kona-ba sustentabilidade institusionál, kualidade servisu públika sira, no investimentu ida ba tempu naruk iha nasaun nia futuru. Ami apresia tebes prezensa husi Komisaun Funsaun Públika ohin, no ami hein katak momentu ida-ne'e marka inísiu husi kompromisu foun ba estabilidade rekursu umanu iha instituisaun públiku hotu-hotu. Tansá ami husu ida-ne'e? Tan ami iha kompromisu ba tinan 2026 no tinan sira tuirmai atu atinje mehi di'ak sira ne'ebé ami kuda iha instituisaun AIFAESA ida-ne'e. Tinan 2026 sei sai tinan ida aselerasaun nian, permite ami atu habelar servisu AIFAESA ba munisípiu hotu-hotu, liuliu husi servisu deskonsentradu sira. Fortalesimentu boot ba kapasidade rekursu umanu liuhusi treinamentu planeadu sira. Implementasaun projetu laboratóriu ai-han nian no armonizasaun ba regulamentu sira tuir padraun sira ASEAN no OMK nian. Ami husu Exelénsia sira-nia apoiu kontínua atu ami bele atinje planu di'ak hira-ne'e. Koordenadór Jerál Ministériu Asuntus Ekonómiku hateten, Timor-Leste presiza tebes halo reforma ba regulamentu sira ho sistemátiku atu nune'e bele kompete iha merkadu rejionál no globál. Semináriu ida importante atu ita halo revizaun sistemátiku ba saida mak ita atinje ona, saida mak ita seidauk durante ita sai membrus tinan ida ba membrus OMK. Governu agora iha ona lei lubuk ida ke balu iha ona Parlamentu diskute, balu iha prosesu atu aprova iha Konsellu Ministru ne'ebé mak tarde ona tinan kotuk. Entaun, nafatin servisu maka'as atu lei sira-ne'e bele sai lalenok atu proteje ita-nia konsumidór, ita-nia produtór, setór privadu sira atu bele kompete merkadu. Daudaun ne'e AIFAESA funsionáriu hamutuk 180, husi númeru ne'e porsentu 95 mak ho estatutu kontratu termu sertu. Romualdo Neves, Adriano Verdial, GMN.